Ah jo, ech muss mer nach Mëtteldeel fir meng Rü äh Box, eng Box fir meng Rüstung bauen. Ah, dat brauch en sou. Oh, mat an eischt Haus, ech hu mol nach keng eng Rüstung. Ja, ech och net. Ech maan am Anfang eng aus Gold. Dir kënnt iech eng aus Holz maan. Eng aus Eng aus Holz. Holz, ja genau. Gutt. Eng aus Lieder. Gëtt et Lieder? Hu bal kee Lieder. Ech wousst guer net dass Lieder giff am Spill ginn. Obwuel, also Pit, ech Deng frag dech. Intelligenz léich e bëssen ze wënschen. Ech stelle mer esou lues Froen. Charles, kuck, wann s du elo hei eng Dier gebaut häss, dann hätt ech elo einfach kinnte ragoen. Tja. Muss ech de ganze Wee hei Also, et deet man. mer wierklech schrecklech leed, Pit. Jo, ech hoffen, dass et der Eure leed deet. Majestät. Nee, An ech der verzeien dir goldener, net méi. an der goldener Rüstung. Nee, ech leim dech, ech leim dech guer net ass, Charles. Oh. Wéi ass nach enker däin Numm? Klenge Freak. Mhm. Wéi komm ech nëmmen op deen Numm? Wat hunn deng Elteren du gesot wou s de dech wollts Freak nennen wou s däin Account kaf hues? Du bass esou domm gell? Ech hunn, du hues keng Ahnung firwat déi wat ass gell? Also ech Doch, Pit, du mengen. hues keng Ahnung. Christopher Charel, e Fruit wéi Ah Frei. sou, ok, dat si Spannen. An ech hat ëmmer gemengt et wäre Blummen. Kann ee Spannen an esou wat ofbauen? Meng Maus geet net méi. Wat kann een ofbauen? Oh, Maus tot. Mat engem Schwert. Huet dat all gesinn, de Beweis. A Peter Pit, du stees um Feld. Schwaach. Do ass et zimmlech Gëtt cool. net nach eng Tast fir ze klicken? Nee, da muss schon deng Kontroll ëm. Ah! Ah! Se ass erëm do. Wéi ass se? Ass Batterie platt oder wat ass? Nee, ech géif net soen. Dat ass wéinst sengem Computer, dofir geet hei näischt méi. Schëpp. Och schon eng Schëpp. Wéivill Sand brauchs de? Oh, 3 Säck ginn duer. 3 Säcke ginn duer? Nee, fir wat, fir wat, wat wëlls de mat dem Sand man iwwerhaupt? Fënsteren. Wat mécht een hat soss mat Sand? Windows. Eng Pyramid bauen. Awer net mat Sand. Ah jo, aus wat dann? Sandsteen. Sandstone. Kann ee Sandstone man? Jo, Pit, kann een. A wéi? Also, 4 Sand. Pit, ech weess et net. Charel, elo kënnt erëm eng blöd Remark. Nee, ech soe guer näischt. Nee, hal léiwer de Mond. Ech wëll eis Zuschauer net kränken. Iergendwéi fänkt der un e bëssen ofwäertend ze ginn. Jo, mä ween leeft hei déi ganz Zäit an der Eiserüstung ronderëm a sprécht esou grouss klotzeg Spréch? An zu hues de manchmol direkt eng gëlle Box wanns du näischt dogéint hues. Mat der mat der gëlle Schongen, da kanns de mat denge gëllene Schongen de Charel a säi gëllenen Aarsch trieden. Jo! Oder ech maache mer e gëllent Schwäert, dass ech mat mengem gëllene Schwäert säin normale Kapp ofschneide kann. Onlogesch. Säin Dat ass net eescht gemengt, a Wierklechkeet gi mer awer alleguerten zimmlech gutt eens mateneen. Ja. Hei ass Spannespawner meng ech. Zimmlech gutt eens. Regelméisseg rullen d'Käpp iwwer de Buedem, fléien och geleegentlech duerch d'Loft. Oh, och do ass e klengt Schwäin erauskomm. Bei de Schwäin klappt et awer ëmmer. Tjo, Schwäin maachen keng hallef Saachen. Jo. Hei ass e Spannespawner. Charel, gëss de ee. Nee, also dat ass ganz. Wien huet denn hei sou schéin zwou Blummen virun eist Haus gesat? Mee dat ass richteg witzeg, well ech kann déi Spannen alleguer noeneen ëmbréngen, well se net bei mech kommen. Kann ee mer soen wéi ech eng eng gëlle Box man? Eng Box aus Gold, Barren. Du mëss der elo sécher keng gëlle Box. Wann ech géif gell. Nëmmen aus Protest hunn ech mer lo eng gëlle Box gemaach. Also Pit, dat ass wierklech. Oh wéi gesinn ech aus, oh wéi gesinn ech aus. Charel, kuck der dat nëmmen un. Äh. Dat ass net schéin. Wat ass dat heiten? Joé, hues du elo Nuewen an de Plafong gesat? Ech hu mech gefrot, wéi laang ee brauch, fir dat ze mierken. Oh Joé. Looss en do, looss en do, dat ass eng gutt Plaz. Ech fannen dat ganz schéin. Neen, dat ass schäiss. Nee, looss en do, ech fannen dat passt. Jo, Charel. Dat ass ganz éierlech schäiss. Mäins an dem Joé säin Oh, Haus hei nach sinn ëmmer. richteg vill Saachen an der Këscht. Charel, looss mäin an dem Joé säin Haus elo einfach sinn. Jo. Ass net, wéi wann de Charel dat halleft Haus bal gebaut hätt. Jo, voilà. Dat ass jo net wéi wann ech dat alles De Charel mécht net méi wann e giff bauen, a Wierklechkeet cheaten alles. Ja, ja. Nee, en cheat net, dat muss mer awer och soen. Net vill. Nee, guer net, gell. Ach, Charel. Ech sinn ëmmer an der Minn, dat ass ganz schlëmm. Dat ass natierlech wouer. Ass natierlech e Grond fir ze kräischen. Ja, nee, zwéi Grënn. Ja. An dës Folg? D'Folg ass natierlech fäerdeg. Nein, eis Folg ass net fäerdeg. Okay. Ah, ech kéint nach éiweg an der Minn weiderlafen, mee ech mengen, ech gi léiwer mol zréck. Du fënns dech ni méi erëm. Dach, dat ass guer net wäit. Nee. Dat ass awer guer net wäit. An ech weess de Wee. Shut your mouth. Do soll ech just eroplafen an d'Fakelen nach. Joé, Ja. how is it with your windows? En vrai. I told you a very import im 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 important question. Oh jo, the best English speaker, white and bright. Dat hat mer schonn eng Kéier gell? Awer net am Let's Play. Dach. Sécher? Ech meng schonn. Ma dann ass et dat elo eben déi zweete Kéier. Jo Charel, ass dat elo extrem schlëmm oder? Ganz schlëmm. Also just esou ongeféier, de Jee seet dat souwisou zweemol an der Woch oder esou. Zweemol an der Woch? Wann et net dräimol ass, geet nach. Zweemol am Dag? Nee, net wierklech. Ass genau esou wéi I can't speak English very well, but et geet net sou schnell, ne? Déi kennen ech net. Ah, dat léiers de nach. Dat sinn nach Zätzchen-Spasten. Nee, de Jules ass net méi op Septième. Mä en ass schonn dräimol duerchgefall. Ja, en ass schonn 18 Joer al, dat héiert der bestëmmt am Video. Ja. So mäin dommen Hond, dee leeft elo déi ganz Zäit duerch d'Haus hei. Also ech hunn de Pit hei jo wonnerschéin. Domme Besëtzer, dommen Hond, ne? Genau, Pit. Ech hu zwar hei scho e bësse Sand ofgebaut, mee wat ënnert dem Sand ass, dat gesäit elo aus ewéi sou, iergendwéi sou. Op je, wéi soll ech soen, ech hunn d'Landschaft ongeféier, mega scheiss. Charles, ass dat esou wéi s de der Lagerhaus virstells? Quadratesch, praktesch, gutt. Sou ongeféier. Looss mer sou e puer Fënstere wieren och net schlecht. Jo, dat Dat ass e Lagerhaus. Nee, mee d'Fënstere kommen do dann mat enger schéiner Aussiicht op d'Mier. Nee, d'Fënstere kommen uewen an den Eck, well wéi et an engem richtege Lagerhaus ass. Sou, an de Charel, deen kritt elo wierklech seng Handysnummer ëffentlech, wann säin Handy nach eng Kéier schellt während der Let's Play Folg. Also Pit, lo fänkt mol un gläich bei dir un, gell, was du alles zwëschenduerch publizéiers. Pit, wéivill Sand brauchs de? Wéi vill hues de? 5, 6. Wéi, wat mëss du da? Sand ofbauen. Ech weess net. Deet mer leed, schrecklech. Sou, lo hunn ech der scho gläich 5, 4, 5. 3, 6, 2, 7, 1, 8, 9, 10. Also an eng 11. neie Stack. Oh mei oh mei. Ech Charles, mengen, ech Charles stacken ass hei nach e neideg, well bëssen en net zou. esou gutt ziele ka wéi mir. Ech hat Ech elo hunn 12 meng Joer. ganz Eise gelooss. Ah, dat hunn ech geholl. Wéi, dat hues du geholl? Ah, nee, net aus dengem Inventar, mee aus dem, aus der Aus Këscht. denger. Aus dengem Uewe mengs de? Ja. Ah, dat hunn ech geholl. Ech hu mengt dat giff kengem gehéieren. Nee, ech hat elo. Hëllef, ech kommen net Ah méi aus nee. dem Waasser! Ah nee, dat hues du guer net geholl, ech hunn dat hënn an ofgemaach. Hal op, du Idiot! Nee! Nee. Wanns du weess wat ech alles bei mer hat. Copy wrong. Yeehaw! Ah, mir sinn enk am Wou Bett sinn deng schlofen. Saachen, Char, Pit? Dat soen ech dir net. Ech ginn, ech hu souwisou keng Plaz am Inventar. Da Okay. brauchs du. Wat soll ech maachen? Soll ech iech enk. Ech huele just dat Wichtegst. Ech si, ech si fir de Mond halen. Soll ech iech enk hëllefe kommen? Jo, wann ech giff Sand ofbauen. Ech hu Sand, ech hunn 3 Stacks. Ja, da so net, du häss der ze. A wou sidd dir Ech dann? hat der 5. A lo hunn Cool. ech. Kann, Mee. wann ee mer erkläre kann, firwat ech lo net méi alles a mäin Inventar kréien. Dat war wou mir ofgesiess. Décke Schäiss. Ech fannen dat flott, dass ech. Hei Charel, sprang an d'Waasser an du gees mer de Rescht sichen. Okay. Si just nach Schanken, dat ass wierklech perfekt. Oh ja, merci. Ech hunn och nach Schanken. Hm? Da kann ech nach e puer Hënn fannen an. Sollte mer eis net esou en Hondsgehege maachen, ja Pit? Komm gi mer elo mol schlofen, et gëtt Nuecht. Nei, et Et gëtt gëtt net net Nuecht, Pit. Charel! Charel! Stopp, looss mech awer d'Fest Charel fannen. Nee, et gëtt guer net Nuecht, gell? D'Sonn geet just ënner. Ass jo egal. D'Sonn geet ënner. D'Sonn. Mä mir hunn nach keng eng Kéier. Ah, ech sollt der soen, firwat dat net geet. Wat? Ech hu meng Saachen net méi un. Ha? Ja. Ech hu meng gëlle Box ausgedoen. Mee déi ass der guer net gëllen. Aha, wat ass dat doten dann? Ah jo, dat ass Golden Leggings. Sou, jo, sou wéi dee Kommentar huet mech wierklech gespuert. Mir kennen nämlech een, deen ëmmer sou Boxen undeet. Jo. Jo. Vun erwuessene Leit. Déi, déi wësse ween et ass, déi wësse ween et ass, déi, déi et net wëssen. Déi wëssen Och et. gutt. Déi sonst.